Aruba awe nos ta para na e steunpunt di Kustwacht, Wardakosta di Caribe Hulandes, pero na Aruba, na Sabaneta. Dikon nos ta para akinan? Pasobra ku Guardacosta tin un anuncio importante paso abo como hoben tambe por join Guardacosta. Mi ta para hunto cu Miguel Perea Gentil. E ta e bocero di Guardacosta pa Caribe Hulandes y e ta bay conta nos un tiki con abo como hoben por join Guardacosta. Con bay? Bon Speed, con ta cu bo mes? Bon, hopi bon, conta nos. Boso mester hende, bosnan ta reclutando hende pasobra bo mes sa, edad ta subi y tin hende ta bay y mester drenta nobo. Manera tur aña nos ta haci, inderdat nos ta drenta e periodo cu nos ta busca hende, inderdat hobennan na Aruba, no unicamente na Aruba pero tambe na Corsou y Sint Maarten, pasobra manera bo mes sa Speed, nos ta organisacion cu ta cubri henter Caribe Holandes, esey ta nifica Aruba, Corsou, Sint Maarten, Saba, Statia y tambe Boneiru. Anto na Aruba inderdat nos ta bezig awor aki cu e proceso di werving, recruitment, pa asina hobennan entre 18 pa 25 aña di edat nan join Wardakosta akinan na Aruba. Kiko nan mester? Nan mester di nan mavo diploma of si, nan mavo diploma, nan mbo 2 diploma na boven, un havo diploma tambe di mes. Nos sluitingsdatum ta 17 di december, dus bo por registra te ku 17 di december, kustwacht.org bo por registra of si bo ke kai net riba e landing page bo ta bai werkenbij.kustwacht.org. Awor, pa bosnan, kiko ta e trabou ku e hóbennan aki lo bai hasi si nan resultá ku nan wòrdu reklutá? Promé ku nos yega na e trabou, mi ta kere ta importante pa splika un tiki kiko e opleiding ta kome i bebe, no? Mene nan ta bisa na Kòrsou. E opleiding ta un opleiding di kasi un aña, entre nuebe pa dies luna. E opleiding ta tuma lugá semper na Kòrsou, na Marine Basis na Kòrsou. Dus e muchanan lo bai Kòrsou pa Ta wòrdu esaki. kubrí dor di? Sí, inderdat, tur gastu ta wòrdu kubrí. Nos ta un op, un di e opleidernan, un dje tiki opleidernan ku ta actually paga pa bo siña. Anto durante di e opleiding di un aña bo ta siña e trabounan riba laman, bo ta bai siña notwetgeving, dus lei pa riba laman. So bo ta funshonando as you will komo komo un un maritieme politie, dus op zee, no maritieme politie di KPA, pero as in un polis riba laman. Tambe bo ta bai siña tur kos ku tin di haber ku EHBO, brandbestrijding, wapenbehandeling, kon bai ku bo arma, etcetera. Dus ta un studie heel compleet, heel divers, ku na fin di dia semper mi ta bisa hende ku bo ta mira un Swiss Army knife. Ta kòrda tempu ku nos ta mucha ku e sembèchinan korá ku van alles en nog wat. That's an officer of the Coast Guard. Anto esei dus ta pa loke ta trata opleiding. Ta eenmaal ku bo ta kuminsá traha, ta diferente trabou. Nos nos trabou prinsipal ta search and rescue di mes, semper ta bida di hende ta primordial, ta promé kos ku nos ta enfoká riba dje. Anto despues djesei ta inderdat patruyá nos kostanan na tur e paisnan den Karibe Holandes, sòru pa e safety di nos paisnan. Dus esei ta loke e trabou mes ta enserá. Ya. Awor aki, kuantu hóben bosnan por reklutá di un solo biaha? Te biaha bosa e hopi hende bosnan ta selektá? E ta e ta dependé di tur aña diferente ta kuantu persona inderdat kuantu vak mester mester yena. Dus e eksakto number ku aña pasá tambe bo a puntra mi toevallig durante enfoke anto un un getal asina mi lo tin ku chèk ku PZ. Pero tur aña e ta fluktua. I bo por keda krese den e organisashon? Sí, sigur ku sí bo por sigui krese. Nos tin koleganan na Aruba mes ku a kuminsá from the bottom up anto a yega na un posishon mas altu. Nos tin otro koleganan ku a kuminsá 29 aña pasá, por ehèmpel, nan ta awor aki nan ta tweede hoofdste na un dje hoofdsteunpuntnan, kabes di hoofdsteunpunt. Dus e posibilidatnan t'ei. Mi no e kalke kos den bida, it's up to you si abo ke, bo por. Ya. Oke, un bia mas invitá e hendenan, nan edat i i i loke bos ta pidi i kuantu lo dura pa bosnan disidí, pasobra 17 ta ser di desèmber, pero kon hopi lo dura pa yama nan? Pa yama nan komo ku mi, ah no, na momento ku ban bisa 17 di desèmber a yega, a sera registra registrashon, e ta tuma un par di siman waarschijnlijk ya kaba pa asina aña bòltu lo tuma kontakto pa splika ku oke tur bo papelnan ta den òrdu. Bo lo ta interesá pa sigui anterior bo ta kuminsá kana e proseso pa bo por drenta opleiding ku ta kuminsá ougùstus. Pero tambe nos tin algu sumamente interesante djasabra awor pa esnan ku ta interesá, hóbennan di 17 aña, anto mi lo splika dikon, te ku 25, si nan tin interes di ser a konosí ku nos i e trabounan ku nos ta hasi, nos ta bai tin loke nos ta yama un pre-recruitment day djasabra awor ku ta bin di 8 pa 1. Bo ta registrá online, dus bo bai na werkenbij.kustwacht.org bo por registrá. Pero bo ta bin akinan, nos ta buska bo na na porta di Marinierskazerne, bo ta bin te paden ku nos, anto di ocho pa un bo ta bai sera konosí ku e trabou ku nos ta hasi. Nos ta bin tin presentatie, bo ta bai sport un tiki ku nos, bo ta wak nos vaartuigennan, djis pa laga bo wak inderdaad un tiki mas di serka kiko nos ta komi bebe pa yuda abo tuma e desishon pa bo bira un miembro di Wardakosta. Ke men djasabra awo di. Di ocho di meinta pa uno di merdia, pero bo tin ku registrá online promé si. So ta un par di lugá so nos a sobra, dus bo tin ku registrá online. Bo por bai na kustwacht punt org òf werkenbij punt kustwacht punt org anto bo por yen'é. Shownan, ya bo sa, abo ta un hoben di diesshete pa bintisinku aña, bo tin interes den traha ku Wardakosta di Karibe Hulandes na Aruba na e momentunan aki, awèl, bo ta wòrdu kubrí pa siña. I ora bo kaba, bo tambe lo subi un di e metal sharknan aki òf subi panter pa bo bai traha i kuida nos kosta. Tambe informashonnan ku nos ker a trese pa bo, pa bo mustra interes, bo ta gana un salario siñando i despues ora ku bo kaba di slag, bo salario tambe lo oumentá i asina bo ta forma parti pa kuida nos isla, kuida nos kosta kontra kosnan ku no ta korekto. Mi ta huntu ku Isaac, aki for di Steunpunt na Sabaneta di Wardakosta di Karibe Hulandes. Ami ta na Ruspe Andrade pa bintikuatro ora.